Yn gyntaf, nawr nesaf ni'n mynd i weld un o glasuron y raglen Heno. Falle bod chi wedi gweld i o'r blaen, ond mae werth gweld i to. Okay. Yeah, right, if you just... I've got him, it's all right. Oh, good. Stay on. Oh my God. That's it, hold on. Whoa, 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 whoa. That's it, just pull him up. Whoa, That's it, pull him up. Are you okay? Well, Pauline, you're looking very smart. I'm Julian. Oh. Ti'n lladd i, Stephen? Wedi dod fan hyn i ymarfer tipyn ar yn hechneg, felly log out. Efo'r milodd a'r filodd o degana sydd ar y farchnad heddiw, mae'n anodd iawn i mi wneud un dewis, mae rhaid mi ddweud, dwi'n eitha ffansio hwn. Felly, beth am i ni seithio'r na sy'n gwneud y sŵn am yna? Les, mae'n hyfryd clywed y claciau mewn ticio. Mae'n bron yn therapeutig. O, mae e. Mae'r lle yn ddistaw ac yn fyd. Dim ond tipiadau man yr ar-aw. Dod i'r wyneb i ni. Les, mae'n hyfryd clywed y clociau mewn ticio. Mae'n bron yn therapeutig. Beth oedd y gair coll? Diolch i ddew. Diolch i ddew Beth am catrin o'r byd y catrin yna? Ti beth yn y camgymeriadau yna? O, na. Dihangfa. Lwcus. Reit am,